Дур-Дуры цалцӕг кӕнынц социалон объекттӕ. Ныр къорд рӕстӕг сты заууат уавӕры. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон проект «Устойчивое развитие сельских территорий» фӕлгӕты. Ныридӕгӕн арӕзтад цы къӕпхӕныл ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дур-Дуры федералон программӕ «Устойчивое развитие сельских территорий» фӕлгӕты цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар ӕмӕ амбулатори. Ацы бӕстыхӕйттӕ 40 азы размӕ сарӕзтой, уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд нӕ уыдысты. Арӕзтадтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ацы аз майы, ныридӕгӕн кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ног цалцӕггонд бӕстыхӕйттӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты июлы. Подрядчик ке фӕххонунцӕ косгутӕ ка, етӕ дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх косунцӕ, сӕхе зӕрдтӕй смети ка нӕй, уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр кӕсунцӕ ма смети нӕй, фал кӕнгӕй зӕгъгӕ, уони дӕр сӕхемӕ райстонцӕ, еци хӕрзтӕ дӕр ма уонӕн дӕр арфӕ кӕнун. Косунцӕ, кӕнунцӕ сӕ рӕсугъддӕр цӕмӕй рауайа. Дыууӕ объекты дӕр рацарӕзтой, къултӕ ногӕй байсӕрстой, бауагътой хъармгӕнӕн системӕ, доны хӕтӕлтӕ, электрон тыхы телтӕ. Базылдысты бӕстыхӕйтты ӕддаг бакастмӕ, ногӕй раивтой хӕдзӕртты сӕр. Ам фӕзынд ног хъармгӕнӕн уат дӕр ӕппӕт уавӕртимӕ. Ӕрӕвӕрӕм ма дзы хъӕуы ӕрмӕстдӕр плиткӕ, уый фӕстӕ райдайдзысты ахорын. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕронмӕ куы рхӕццӕ уой, уӕд та сын сӕ саив кӕндзысты. Амбулатори, ӕвӕццӕгӕн, гъӕугӕдӕр гъуддаг ӕй, но уымӕй рахезгӕ ба гъӕути, ӕвӕццӕгӕн, культурӕ ку нӕ уа, культури хӕццӕ архайд ку нӕ уа, уӕд хъӕбӕр зин ӕй. Ма культурӕ цӕмӕй нӕ бон ӕдасӕй косун уа сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр, хестӕр адӕми хӕццӕ дӕр кусти фӕсте ке фӕндӕуа ӕрбацӕун ӕма ӕ фӕллад исуадзун дом культурӕмӕ. Уой туххӕй байгъудӕй еци мӕн хати куститӕ бакӕнун, хати ремонт кӕнун. Мӕн аци бон бантӕстӕнцӕ, косунцӕ ибӕл. Ма кедӕр фӕрци хати гъуддӕгтӕ цӕунцӕ, уонӕн арфӕ кӕнун. Дур-Дуры цӕрджытӕ сӕ цин не мбӕхсынц. Ацы куыстытӕ алкӕмӕн дӕр сты ахсджиаг. Медицинон уагдон ӕмӕ цӕрджыты культурон цардӕн ис стыр ахадындзинад. Уымӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у, ацы куыстытӕ сӕ рӕстӕгыл кӕй райдыдтой, уый. Рӕмонты Алинӕ, Дзагуырты Батрадз, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.